Olá, telespetadores. Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Iha edisaun ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importante kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ba primeira notísia. Portugal, Brazil, Itália no Fransa realiza karnavál ho objetivu atu aprezenta istória antiguidade ba mundu. Filiões invade estrada Torres Vedras ne'ebé konsidera nu'udar uma karnavál ne'ebé famozu liu iha Portugal, satírica karavana alegórika ho figura líder mundiál hanesan Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump no líder norte-koreanu Kim Jong-un, inklui futebolista Cristiano Ronaldo. Reveladores sira-ne'e festeja ho hatais roupa ne'ebé inspira husi garrafa no viñu hanesan asaun ida atu promove tua orijinál Portugal. Reveladores sira-ne'e festeja no hatais roupa ne'ebé inspira husi garrafa de viñu hanesan asaun ida atu promove tua orijinál Portugal. Carlos Bernardes, rezidente Torres Vedras, hateten, selebrasaun ne'e hanesan festa ida ba ema hotu hodi aprezenta sátira sosiál no polítika. Este é um carnaval onde todos participamos. Desse ponto de vista, é um carnaval para as famílias, é um carnaval onde há muita alegria, muita folia e muita sátira social, política, é que faz do Carnaval de Torres Vedras o carnaval mais português de Portugal. Iha sorin seluk, partisipante sira sente divertidu ho karnavál espesiál ne'e, tanba aprezenta husi figura oioin. Todos somos foliões. Todos nós participamos no corso. Sejam de Torres, sejam de fora, são sempre todos bem-vindos ao nosso carnaval. Iha festivál ne'e, mane hatais roupa hanesan feto ne'ebé koñesidu nu'udar matrafonas, hodi mantein tradisaun antiga ne'ebé eziste dezde tinan 1926. Iha sorin seluk, Eskola Samba do Rio de Janeiro, Brazil, organiza mós desfile karnavál, hodi halo espozisaun ba sira-nia karreta alegóriku no roupa koloridu. Aleinde ne'e, partisipante sira aprezenta mós kompetisaun de sambódromo, ne'ebé sai hanesan palku kompetisaun ba elementu sira hanesan koreografia, atmosfera, organizasaun no kantu. Tuir produtores karnivál eskolár iha Rio de Janeiro hateten, atividade ne'e atu halo formulasaun ba karnavál ne'ebé eskola ne'e realiza dezde tinan 1990. Em 2019, a São Clemente leva para a avenida um enredo chamado E o Samba Sambou, que é uma reedição de um trabalho que a escola apresentou no seu carnaval de 1990. E naquela ocasião a escola fez um carnaval em tom profético, anunciando que as escolas de samba estavam passando por uma possível crise. Que a escola de samba sempre foi pautada naquela versão de passar na avenida para ser vista. Eu acho que tem que ir além disso. Eu acho que o formato tem que ser exatamente um espetáculo onde o povo participe de alguma forma. E a forma que eu achei mais interessante de levar esse espetáculo foi exatamente nessa pegada de surpresa, do ineditismo, de cenas, né, durante o desfile, que causem esses sentimentos variados dentro das pessoas que estão assistindo. Maibé karnavál ne'ebé partisipa husi ema 100.000 ne'e hamosu konflitu ho polísia, hodi rezulta mane ida hetan prezu no balun kanek. Festivál hanesan realiza mós iha Itália ne'ebé hanaran Batalha das Laranjas, hanesan tradisaun antiga ne'ebé eziste dezde sékulu 12. Nune'e mós iha Fransa ne'ebé partisipa husi filiões franseza kuaze 40.000 ne'ebé hatais koloridu hodi partisipa festividade iha sidade portuária Dunkirk Norte. Karnavál ne'e mai husi istória Dunkerque ne'ebé remonta iha tinan 1676. Autoridade Filipina konfiska lenu kuaze 2.000 iha aeroportu Ninoy Aquino, Filipina. Polísia Filipina konfiska lenu 1.500 ne'ebé tau iha mala lima, no bainhira fa'an sei atinje dolar 86.000 liu. Polísia deskonfia katak mala hirak ne'e abandona husi pasajeiru ida, tanba ta'uk sei hetan kastigu bainhira halo tranzasaun lenu ilegalmente. Tuir informasaun husi Autoridade Alfandegária Filipina hateten, lenu hamutuk 1.529 ne'ebé lori husi pasajeiru filipinu na'in ida ne'ebé atu halo viajen ba Hong Kong. Taong nagdala nito Ema ne'ebé mak hetan detensaun, nia la iha dokumentus ruma. Animál hirak-ne'e hotu hetan ameasa no mai ami DNR, Departamentu husi Meiu Ambiente no Rekursu Naturais, hanesan autoridade administrativu sira tenke husu lisensa ba importasaun animál mau hirak-ne'e iha ami-nia oin. Wildlife na nasa harapan po natin na Tuir lei Filipina katak komérsiu ilegál ba animál maus sei hetan indemnizasaun ho montante dolar 3700. Reptéis hirak-ne'e entrega ona ba Unidade Monitorizasaun Ambientál Filipina. Uniaun Internasionál ba Konservasaun Natureza hasai ona lista vermella ba espésie lenuk hanesan sulkata, lenuk fitun, lenuk red-foot no slider vermelho orelhudo, tanba lenuk hirak-ne'e kuaze atu la eziste. Tuir fiar tradisionál balun konsidera lenuk nia isin hanesan bele utiliza ba serimónia tradisionál no lenuk nia ruin bele uza ba medisina. Iha Ázia, lenuk konsidera hanesan animál ezótiku, maibé dala ruma uza ba medisina tradisionál, ka bele mós sai hanesan ai-han ba rejiaun Ázia em jerál. Xina sei lansa misaun espasiál iha tinan 2020, hodi halo peskiza sientífika espasiál no bioteknolojia. Iha semana ne'e Eskritóriu Espasiál Xina anunsia katak iha tinan ne'e Pekin sei hahú nia misaun espasiál, maibé sei hein hela prosesu konstrusaun fogete transportadór Chang'e 5B ne'ebé tuir planu sei finaliza iha tinan 2022. Estasaun espasiál projetada ne'e sei utiliza durante tinan 10 no bele akomoda astronauta na'in-tolu. Estrutura jerál estasaun espasiál ne'e eziste estasaun tolu, hanesan módulu kabine sentrál, módulu kabine rua no kabine laboratóriu. Módulu kabine estasaun tolu ne'e sei ekipadu ho gabinete laboratóriu sientífika tuir padraun internasionál hodi uzada ba esperimentál. Antes halo misaun espasiál, astronauta ne'ebé halo misaun ne'e sei selesionadu no treinadu, inklui sei kompleta prosedimentus preparasaun bazeia programasaun projetu. Espesialista informa katak Estasaun Espasiál Xina sei halo nia misaun peskiza no aplikasaun sientífika espasiál iha diresaun ualu, inklui siénsia vida espasiál no bioteknolojia. Iha tinan ida-ne'e Xina mós sei servisu hamutuk ho Eskritóriu Espasiál ONU hodi konstrui estasaun espasiál. Aleinde ne'e, iha maiu tinan kotuk misaun permanente Xina hamutuk ho ONU no organizasaun internasionál sira seluk halo komunikadu konjuntu ho Eskritóriu Espasiál ONU iha Viena, hodi halo kooperasaun estasaun espasiál internasionál entre Xina, Estadu membru ONU hotu iha mundu. Ema 300.000 asiste desfile anuál LGBT edisaun 41 ne'ebé realiza iha Sydney, Austrália. Iha semana ne'e ema hamutuk 300.000 halibur malu iha dalan ninin Sydney hodi asiste desfile anuál LGBT Mardi Gras. Iha eventu ne'e hetan partisipasaun surpreza husi icon pop no gay Austrália, Kylie Minogue. Just had such a solid year. Ne'e hanesan tinan ida ne'ebé sólidu, hanesan ho tinan 2018 ne'ebé mak furak tebes. No tinan 2019 sei brani liután. Being even gayer. Tonight is an opportunity for the whole Kalan ne'e oportunidade di'ak ba mundu tomak hodi selebra kultura estrañu ne'e ho kolega, parseiru no ita-nia an rasik, inklui ha'u-nia oan sarani Louie. Louis. Say hi, Louis. Parade anuál edisaun 41 ne'e ho tema Sem Medo, halo aprezentasaun ba kareta alegóriku hamutuk 200 no dansarinu hamutuk 12.500. Ida-ne'e konsidera hanesan serimónia dahuluk ne'ebé organiza husi komunidade indíjena antes tama ba dikes bisikleta no fila fali ba Oxford Street. Eventu ne'e hala'o ona dezde tinan 1978, ne'ebé sai hanesan asaun protestu hodi ezije direitu LGBT, tanba hetan diskriminasaun bazeia ba seksu. Maibé dezde tinan 30 liu to'o ohin loron, desfile ne'e nakfilak ba atrasoens turístika ne'ebé sai hanesan eventu famozu iha Sydney, ne'ebé konsidera nu'udar sidade pontu fokál ba komunidade LGBT iha Austrália. Pilotu ida mate hafoin aviaun monu no xoke prédius rezidensiál iha Florida, Estadus Unidus Amérika. Pilotu ida mate hafoin akontese asidente aéreu iha Fort Lauderdale, Florida. Aviaun kór kinur naroman ne'e xoke kondomíniu no monu diretamente ba área pisina esteriór. Impaktu husi asidente ne'e halo edifísiu nia sorin balun kuak, enkuantu aviaun estragus totál. Ema hirak ne'ebé hela iha edifísiu la hetan kanek, maibé evakua ba fatin seguru. To'o agora seidauk iha informasaun ruma ne'ebé relata kona-ba kauza husi asidente refere. Indonézia ho Austrália asina akordu parseria ekonómika iha área komérsiu no investimentu. Iha semana ne'e, Ministru Komérsiu Indonézia ho Austrália asina akordu parseria ekonómika iha Jakarta, ho objetivu atu impulsiona komérsiu no investimentu iha área pekuária, edukasaun no téstil. Ministru Komérsiu Indonézia hateten, karta asinatura ne'e hanesan akordu istóriku hafoin negosiasaun durante tinan sia. Governante Indonézia ne'e fiar katak liuhusi kooperasaun ekonómika ne'e sei halo nasaun rua moris hamutuk ho di'ak. So after 9 years of negotiations, Entaun, hafoin halo negosiasaun durante tinan sia nia laran, finalmente to'o ona iha momentu. Parabéns ba ita hotu. Karta asinatura ohin ne'e hanesan momentu istóriku. No ha'u espera katak sei lori nasaun rua ba moris hamutuk. Which I hope will bring the two countries grow together. Iha fatin hanesan, Ministru Komérsiu Austrália hateten, akordu ne'e hanesan momentu istóriku ba nasaun rua hodi la'o hamutuk iha kooperasaun no investimentu ekonómiku. No hanesan mensajen ida ba mundu katak nasaun rua iha konfiansa ba malu. With today's signing, Indonesia and Australia are sending a message. Ho asinatura ida ohin, Indonézia ho Austrália envia ona mensajen ba mundu tomak katak kooperasaun no konfiansa iha ona kuadru norma komersiál moderna no ambisioza hanesan dalan di'ak ida hodi tuir. Within a framework of modern and ambitious trade rules is the best path forward. Prosesu parseria ne'e atrazu kuaze dékada ida tanba tensaun diplomátika entre nasaun rua. Akordu parseria ekonómika integrál ne'e Indonézia sei elimina tarifas importasaun Austrália, enkuantu governu Austrália sei tarifas Indonézia ne'ebé halo 94% sei hamoos gradualmente. Durante omilia misa Kuarta-feira Sinza iha Roma, Papa Francisco hateten, ita ema bele susesu, bele hetan podér di'ak, maibé realidade iha rai buat hotu sei lakon hanesan rai-rahun ne'ebé anin huu. Kuarta-feira Sinza hanesan loron dahuluk tama ba tempu Kuarezma, no Santu Padre kondús sarani katóliku iha mundu atu hola parte iha temporada penitensiál ne'e, hodi hakribi sala no husu atu ema hotu tenke hanoin katak susesu, podér no rikusoin sei lakon hanesan rai-rahun ne'ebé anin huu. Molok misa hodi marka sinza esfregada ba ema nia rentos, Papa Francisco lidera prosisaun tradisionál ida entre igreja rua iha Monte Aventino iha Roma. Il lieve strato di cenere che riceveremo è per dirci con delicatezza e verità Sinál ki'ikoan ne'e ita sei simu iha sinza ne'e hanesan lembransa ki'ik, maibé realidade katak buat barak ne'ebé nakonu iha ita-nia hanoin, ne'ebé ita persege no preokupa loroloron, la iha restu, la importa ba servisu todan saida mak ita halo. Ita sei la hetan riku iha ita-nia moris. Realidade iha rai ne'e, buat hotu sei mohu hanesan rai-rahun. Rikusoin temporáriu, podér sei lakon no susesu sei diminui. Polvere al vento. I beni sono provvisori, il potere passa, il successo tramonta. Kuarezma sei termina iha Domingu Páskua, loron 21 fulan Abríl tinan ne'e, iha ne'ebé kristaun sira tenke halo karidade, reza no jejún. Bainhira kardeál ida kose ahu kadesan ba Papa Francisco nia rentos, Papa hateten ba ema barak ne'ebé halibur malu iha bazílika katak, ema tenke liberta an husi ambiente konsumerizmu no egoízmu, hodi loke liman ba ema kbiit-laek sira. Kuarezma hanesan tempu atu halo konversaun husi hahalok foti an no tentasaun mundu nian. Iha domingu oin, Papa hamutuk ho líder Vatikanu sira sei halo viajen ba sidade ida iha Roma parte súl, hodi partisipa retiru espirituál durante semana ida. Retiru ne'e hanesan oportunidade ida atu reflete hikas frakasu konferénsia altu nivel kona-ba krítika abuzu seksuál husi vítima sira. Koreia do Sul no Estadus Unidus Amérika realiza treinamentu militár ne'ebé sei foka liu ba aspetu estratéjiku, operasionál no tátiku operasaun militár. Komandu Konjuntu Forsas Armadas Koreia do Sul no Estadus Unidus hateten katak nasaun rua ne'e realiza treinamentu militár foun ne'ebé durante semana ida. Ezersísiu militár ne'ebé koñesida ho naran Dongmaeng nu'udar treinamentu modifikadu husi ezersísiu Key Resolve no Foal Eagle ne'ebé realiza iha tempu primavera. Iha simulasaun ne'e sei konsentra liu ba aspetu estratéjiku, operasionál no tátiku operasaun militár jerál iha Península Koreana. Ezersísiu iha kampu Foal Eagle ne'e jeralmente realiza iha tempu primavera iha ne'ebé envolve husi soldadu militár rihun ne'ebé kompostu husi terrestre, aérea, navál no operasaun espesiál. Key Resolve ne'e nu'udar ezersísiu militár simuladu ba komputadór. Antes ne'e, Estadus Unidus no Koreia do Sul suspende série ezersísiu militár ne'e hafoin enkontru dahuluk entre Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump ho líder Koreia Norte Kim Jong-un iha Singapura. Rivál eleitorál Afeganistaun husu ba Prezidente Ashraf Ghani rezigna an tanba difikulta akordu pás ho Talibaun. Krítika ne'e hato'o husi eis-konsultór seguransa nasionál Afeganistaun, Mohammad Atmar, bainhira halo entrevista iha kapitál Kabul. Atmar akuza Prezidente Afeganistaun haruka karta ba ONU ho objetivu tenta atu impede negosiasaun pás entre Estadu Izlámiku Talibaun ho governu. The president of Afghanistan is certainly making things more difficult. Prezidente Afeganistaun tenta halo buat ne'e sai difisil. Laiha lójika tanba tenta impede diskusaun intra-Afeganistaun no foti medidas ne'e la favorese ba prosesu ne'e. Uluk nia haruka ema hotu ba partisipa enkontru iha Moscou, no agora nia haruka karta ba ONU atu bandu Taliban halo viajen. To bar the Taliban from travel. Eis-konsultór seguransa ne'e husu ba atuál prezidente Afeganistaun atu husik ona kargu nu'udar xefe Estadu, tanba nia mandatu sei termina iha loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. Well, first of all, we all want President Ghani to step down on 21st of May. Ba dahuluk ita hakarak Prezidente Ghani rezigna an iha loron 21 fulan Maiu tanba nia mandatu remata ona. Daruak se Taliban mós iha hanoin hanesan, entaun sira tenke hatudu kompromisu ba prosesu pás katak sira mós preparadu atu konkorda ho sesar-fogu. Ida-ne'e sei sai hanesan inísiu ne'ebé di'ak hodi hatudu katak sira mós iha kompromisu. That would be a good beginning. Maske hetan akuzasaun, maibé Prezidente Ashraf Ghani hateten nia sei oferese fatin ba Taliban hodi loke sira-nia eskritóriu iha Afeganistaun. طالبان غواړي دفتر په کابل کې سبای ورکړو. Bainhira Taliban hakarak eskritóriu ida, ha'u sei haruka no entrega ba nia iha Kabul, Nangarhar ou Kandahar, no bainhira ami la garante seguransa ba sira, ami sei responsabiliza ba kestaun ida-ne'e. Ho Na'i Maromak grasa, pás sei mai, no sei akontese pás onroza no dura, no loroloron ha'u prontu atu sakrifika ha'u-nia hanoin ba ida-ne'e. صلح دپاره هره ورځ زه حاضر یم چې سر مې ورکړم. Maibé proposta ne'e rejeita husi grupu Taliban, tanba akuza Ghani hakarak mantein nia governu liuhusi negosiasaun pás. Portavós Taliban, Sohail Shaheen, informa ba Reuters katak hakarak hetan rekoñesimentu internasionál hodi harii eskritóriu iha Doha no Qatar. Sidade Nangarhar nu'udar baze ba militante Taliban ne'ebé konsidera nu'udar movimentu izlámiku liña dura ne'ebé agora daudaun halo hela kontrolu ba munisípiu 17 ka metade husi territóriu Afeganistaun. Funu sivíl entre Taliban ho forsa governu Afeganistaun ne'ebé hetan apoiu husi nasaun osidentál tama ona ba tinan 17, maibé to'o agora parte ne'ebé envolve iha konflitu ne'e seidauk implementa akordu pás. Kanál televizaun privada ida iha Turkia suspende transmisaun tanba presaun polítika husi governu. Televizaun Flash Turkia ne'ebé koñesidu hanesan kanál entretenimentu hapara sira-nia transmisaun tanba presaun polítika no finanseira husi governu. Tuir informasaun husi ankorajen, televizaun refere hateten, sira deside hapara transmisaun tanba komete krime imparsialidade. Flash TV yayınlarına ara veriyor. Tek suçumuz tarafsızlık. Hanesan Flash TV, ami deside hapara ami-nia transmisaun. Ami-nia krime úniku ne'e mak imparsialidade. Ami hamenus ami-nia lian tanba presaun ne'ebé ami sente kleur ona, ami pauza ba tempu balun. Aplikasaun ilegál husi presaun governamentál, administrativa, polítika no finanseira ne'ebé sees ona husi pontu toleránsia. Ve siyasi baskıları artık katlanılır noktayı geçti. Iha sorin seluk, aprezentadór notísia dadeer haktuir katak, sira deside taka televizaun ne'e tanba la iha dalan alternativa. Siyasi, idari, mali baskılar. Tanba presaun polítika no administrativa ne'ebé intoleravel. Tanba ne'e ami deside dezliga tiha xave atu nune'e labele husik ami-nia parseiru negósiu ne'e, ami-nia traballadores monu ba pozisaun difisil. Se ami presiza halo rezumu ba fraze ida, presaun ne'ebé ami hasoru mak presaun hodi limite publisidade. Tanba ne'e ami labele halo buat ruma kuandu la dezliga interruptór ho laran triste. İçerisine reklam kısıtlamaları da dahil olmak üzere, yapacak başka bir şey kalmayınca şalteri indirdik maalesef. Flash TV harii iha tinan 1992, no konsidera hanesan kanál televizaun privada Turkia dahuluk ne'ebé halo nia transmisaun iha tinan 27 liubá. Maske nune'e, to'o agora seidauk iha informasaun detalla ne'ebé provoka governu halo akuzasaun hasoru média komersiál ne'ebé baibain transmite múzika, programa dansa tradisionál no jogu. Relasiona ho kestaun ne'e, relatóriu husi Grupu Defeza Liberdade Espresaun, Repórteres Sem Fronteiras, klasifika Turkia nu'udar nasaun 157 husi totál nasaun 180 ne'ebé ho nia kobertura jornalístiku kuaze 90% pró-governu. Tayyip Recep Erdogan ne'ebé kaer ukun kuaze tinan 16, taka ona estasaun média hamutuk 150 relasiona ho tentativa golpe estadu ne'ebé akontese iha tinan 2016. Malázia planeia atu buka fali aviaun MH370 ne'ebé lakon ho pasajeiru 200 resin iha tinan 2014. Governu Malázia liuhusi Ministru Transporte Anthony Loke hateten, nasaun ne'e planeia atu kontinua halo operasaun hodi buka tuir fali aviaun Malaysia Airlines MH370 ne'ebé lakon ho pasajeiru 239 iha loron 8 fulan Marsu tinan 2014, bainhira halo viajen husi aeroportu Kuala Lumpur ba Beijing, Xina. Governante ne'e hateten, Malázia prontu atu halo ida-ne'e bainhira iha empreza ruma aprezenta proposta viavel no iha instrusaun konfiavel. As the Ocean Infinity CEO has mentioned just now in the video, Hanesan foin konfirma ho Ocean Infinity iha vídeo, parese sei iha tan teknolojia foun balu iha fulan 12 ikus ne'e. Entaun ami prontu atu haree buat ne'e, ami dispostu atu diskute ho sira. Teknolojia foun ne'e sei sai efisiente liu em termos de peskiza, ho nune'e mak ami dispostu ho komesa ho buat foun ne'e. Efficient in terms of the search, then we are more than willing to restart the search. Iha sorin seluk, oan husi vítima ne'ebé lakon ho aviaun refere hateten, sira la fiar katak aviaun ne'e bele perkorre mundu to'o tinan rua nia laran. And you think that, "I can't believe this little piece of the plane traveled thousands and thousands of kilometers through the oceans over." Ita hanoin ba mai, ha'u la fiar katak aviaun ki'ikoan ida-ne'e atu perkorre mundu ho kilómetru rihun resin durante tinan rua nia laran. No ha'u sempre husu, ha'u-nia amá iha ne'ebé, tanba ha'u tenke bá buka hodi perkorre Áfrika hodi haree ba tasi no fatin seluk. Ne'e hamosu emosaun no pergunta barak. No ha'u lembra momentu ne'ebé entre ami na'in-lima ka neen haree. Hanesan buat boot ida ne'ebé ami haree no hela de'it nia restu. Hanesan surat-tahan boot ida. Ha'u lembra ema hotu iha kalan ne'e, bainhira ami haree eskombru ami hotu tanis de'it. And I remember that everyone that night, or from the time we viewed the debris, everyone was in tears. Voo ho marka MH370 ne'ebé transporta pasajeiru 200 resin ne'e lakon iha tinan lima liubá, konsidera hanesan mistériu boot ba aviasaun, tanba to'o agora seidauk hatene paradeiru husi aviaun refere. Iha tinan 2017, Malázia, Xina no Austrália hapara ona operasaun submarina iha Oseanu Índiku durante tinan hirak nia laran, no gasta osan hamutuk dolar millaun 141, maibé la hetan sinál ruma husi aviaun refere. Nune'e iha operasaun daruak durante fulan tolu ne'ebé lidera husi empreza esplorasaun Estadus Unidus, Ocean Infinity, gasta osan dolar millaun 70, maibé iha tinan kotuk operasaun parada no kontinua fali iha tinan 2018, maibé la iha rezultadu pozitivu. Antes ne'e hetan ona fragmentu 30 kosta Oseanu Índiku ne'ebé fiar katak pertense ba aviaun ho marka MH370, maibé iha pedasuk tolu ne'ebé konfirmadu pertense ba aviaun. Agora daudaun pedasuk husi aviaun ne'e sei halot husi autoridade Malázia, mak hanesan fragmentu husi aviaun no liras ne'ebé no hetan iha Tantázia ho medida metru 4 ho balun. Departamentu Justisa Filipina sei lori funsionáriu farmaséutika privada ba tribunál relasiona ho vasinasaun dengue ne'ebé hamate labarik na'in 10. Departamentu Justisa Filipinu informa katak parte justisa hetan ona kauza provavel ne'ebé indika funsionáriu farmaséutika franseza Sanofi no eis-ofisiál saúde filipinu relasiona ho labarik na'in 10 ne'ebé mate hafoin simu vasina kontra dengue. Parte kompetente ne'e rekomenda katak akuzasaun ne'e tenke aprezenta ba tribunál no akuzasaun imprudénsia hirak ne'ebé rezulta kazu omisídiu ne'e, tanba konsidera mosu irregularidade ba implementasaun programa imunizasaun kontra dengue ne'ebé uza ai-moruk Dengvaxia Sanofi. Rekomenda mós katak funsionáriu neen husi Sanofi, maioria reprezentante nasaun husi empreza no ofisiál saúde atuál na'in 14 no eis-ministra saúde Jeanette Guerin. Deklarasaun husi Departamentu Justisa Filipina la deklara katak ai-moruk Dengvaxia mak hamate labarik na'in 10 ne'e, maibé rezolusaun husi justisa katak iha indivíduu na'in 20 hatudu falta indeskulpavel ba preokupasaun no previzaun. Dengue hanesan moras ida ne'ebé transmite liuhusi susuk no hamate ema kuaze 20.000 kada tinan no afeta ba ema millaun 10 hetan moras. Filipina komesa ona implementa programa vasinasaun iha tinan 2016, ho tentativa ida atu redús drastikamente kazu dengue doméstika ne'ebé sa'e to'o 200.000 kada tinan. Vasinasaun ba labarik na'in-ualu iha Filipina gasta ona pezu Filipina biliaun 3.5. Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu ameasa tama prizaun tinan 10, tanba deskonfia simu subornu ho valór dolar 200.000 resin husi emprezáriu balun. Públiku Israel hato'o opiniaun la hanesan, hafoin Prokuradór-Jerál Israel akuza atuál Primeiru-Ministru Benjamin Netanyahu komete korrupsaun. Akuzasaun mosu molok nasaun ne'e realiza eleisaun jerál iha semana hirak tuirmai. Think it's a sad day for us here. I was upset. Ha'u hanoin loron ida ohin ne'e loron ne'ebé triste mai ami iha ne'e. Ha'u sente xateadu bainhira rona notísia ne'e. Loron ohin la'ós loron ne'ebé fasil bainhira Primeiru-Ministru akuzadu ho akuzasaun ida-ne'e. Ha'u hanoin ita tenke konsidera limite ida. Iha tempu ne'ebé Primeiru-Ministru bele iha nia office. Tanba bainhira ita-boot iha office iha tempu barak, dala ruma ida-ne'e sei hetan rezultadu. When you are in office lots of time, maybe that will be the result. Since from a legal standpoint, Netanyahu can continue running for the upcoming Dezde horibainrua, husi pontu de vista legál ida, Netanyahu bele kontinua konkorre ba eleisaun iha oin mai. Laiha implikasaun legál imediata, nune'e, ida-ne'e bele afeta ba opiniaun públika iha semana oin. Ami sei hatene oinsá opiniaun públika hodi responde ba desizaun. Hein katak dala ruma la influénsia liu duké porsentajen pontu balun. No respeita ne'e sei la kria mudansa dramátiku ida. Maibé, tanba eleisaun hirak ne'e besik liu, maske movimentu ida, porsentajen pontu balun iha kualkér diresaun bele halo diferensa entre Netanyahu manán hanesan Primeiru-Ministru ka nia dezafiante prinsipál Benny Gantz. The difference between Netanyahu winning as prime minister or his main challenger, Mr. Benny Gantz. Which is not by court. Ha'u hanoin katak ida-ne'e pontu finál. Netanyahu tenke hateten adeus no sai lalais. Molok nia hetan tan problema seluk ne'ebé nia seidauk hatene. Nia di'ak, só ke kestaun ida-ne'e fó ka halo mudansa ba ema foun sira hodi halo servisu. Ne'e hanesan desizaun dramátika dahuluk ne'ebé indika notifikasaun ofisiál ba Primeiru-Ministru hodi aumenta inserteza iha públiku kona-ba perspetiva ba líder direitista ne'e atu reeleitu fali iha eleisaun jerál ne'ebé sei hala'o iha tempu besik. Netanyahu deskonfia simu prezente ho valór dólar amerikanu 264.000, inklui prezente hanesan xarutu ho xampañe, husi emprezáriu riku balun ne'ebé deskonfia hanesan subornu, atu nune'e bele a favór ba proposta kobertura hodi fó vantajen ba jornál no site balun. Maibé iha prosesu investigasaun ba alegasaun korrupsaun ne'e, Netanyahu nega komete kualkér irregularidade. Netanyahu ameasadu tama prizaun to'o tinan 10, bainhira iha evidénsia katak nia komete duni subornu, sei hetan kastigu no prazu másimu tinan 3, inklui kazu sira seluk hanesan fraude no kontra konfiansa. Governu Bangladesh anunsia katak sei la simu tan refujiadu Rohingya husi Myanmar tanba espasu limitadu. Objesaun ne'e hato'o husi embaixadór Bangladesh ba ONU, hafoin durante fulan 18 nasaun ne'e simu refujiadu Rohingya liu 700.000 resin, maioria musulmana, ne'ebé halai ba Bangladesh tanba konflitu ne'ebé akontese iha estadu Rakhine, Myanmar. Diplomata ne'e mós akuza Myanmar halo promesa falsu kona-ba planu retornu refujiadu Rohingya hodi fila ba rai moris-fatin iha estadu Rakhine. Mr. President, I regret to inform this Council that Bangladesh would no longer be in a Señór Prezidente, ha'u lamenta hodi fó-hatene ba Konsellu katak Bangladesh la iha pozisaun ne'ebé di'ak hodi halibur ema hotu husi Myanmar. Iha diplomasia la eziste lista kompletu, maibé ha'u tenke mensiona katak ami tenta halo bilateralmente ho Myanmar atu retornu Rohingya ho voluntáriu, seguru, dignu no sustentavel. Agora ami kontinua ami-nia kompromisu bilaterál, maski iha promesa mamuk no iha difikuldade oioin. Ami mós servisu hamutuk ho parseiru rejionál, maibé la iha Rohingya ida mak hakarak fila voluntáriu ba Rakhine tanba la iha ambiente ne'ebé saudavel iha Myanmar. Single Rohingya have volunteered to return to Rakhine due to absence of conducive environment in Myanmar. Maske hetan akuzasaun husi Bangladesh, maibé embaixadór Myanmar ba ONU hatán ho defensivu katak nasaun ne'e nakloke ba sidadaun Rohingya atu fila ba estadu Rakhine, maibé presiza rezolve lai obstákulu fíziku no psikolójiku antes inisia repartisaun, tanba ne'e Myanmar sei kontinua koordena ho Bangladesh atu lori fila refujiadu hirak ne'e ba rai moris-fatin ho dignu. We are ready to receive verified returnees in a voluntary Ami prontu simu refujiadu ho maneira voluntáriu, seguru no dignu, bazeia ba akordu bilaterál ho Bangladesh. Foin lalais ne'e ami propoin ba parte Bangladesh atu kontinua halo kontaktu ho ekipa servisu iha fulan Abríl ne'e. Ami fiar katak ami bele halo planu repatriasaun ne'e ho susesu, bainhira parte rua halo asaun forte bazeia ba akordu. Success if we both act strictly in compliance with the agreements. Iha fulan Dezembru tinan kotuk, Reinu Unidu distribui ona raskuñu rezolusaun ba membru Konsellu Seguransa ONU, estabelese kronograma ida ba repartisaun refujiadu ne'ebé husu ba Myanmar atu responsabiliza, maibé Xina no Rúsia, ne'ebé nu'udar aliadu Myanmar, boikota diskusaun projetu lei refere. Iha tinan 2017, onda refujiadu Rohingya 700.000 resin tama ba Bangladesh, bainhira forsa militár Myanmar halo operasaun iha estadu Rakhine, hodi buka tuir grupu Salvasaun Arakan Rohingya tanba halo atake hasoru forsa governu. Labarik Iraque ne'ebé hela iha enklave Baghouz, Síria, barak mak kanek no moris mesak tanba la iha inan-aman. Hayret Nazem, labarik husi Iraque ho idade 16 ne'ebé hela mesak iha enklave Estadu Islámiku Síria Leste, hetan kanek tanba funu sivíl ne'ebé akontese iha Síria. Nazem toba hamutuk ho labarik sira ne'ebé kanek iha kareta aat ida nia laran iha pontu tránzitu dezertu kontroladu husi Forsa Defeza Síria ne'ebé hetan apoiu husi Estadus Unidus. Nazem nia inan-aman mate iha tinan rua liubá, bainhira atake aéreu ne'ebé lansa husi Estadu Islámiku iha área Al-Qaim. Nazem ko'alia ho matan-been nakonu bainhira toba hela iha kareta aat ida nia laran, tanba sofre kanek iha tilun, kabun no liman. هناك ماتوا أهلي كلهم بسببهم. Ha'u-nia inan-aman mate hotu iha ne'ebá, kauza husi sira atake aéreu ne'ebé kona ba ha'u-nia família tanba sira-nia hahalok. Ha'u-nia tilun kanek, ha'u-nia kabun no ha'u-nia liman. معدتي، ايدي من هناي، كل مضروب هذا. Maske durante tinan barak hamutuk ho Estadu Izlámiku, maibé adolexente ne'e hateten nia nunka partisipa iha atividade ne'ebé organiza husi grupu estremista ne'e. Bainhira nia sei tinan 11, sai testemuña moris ba funu sivíl ne'ebé akontese iha Iraque no Síria, hafoin Estadu Izlámiku deklara kalifadu iha nasaun rua, ne'ebé rezulta populasaun sivíl balun mate, inklui atria inimigu husi nasaun hotu, halo invade ba Iraque no Síria hodi funu hasoru jihadis. Agora Nazen tama ona ba tinan 16, nia mós inklui ho labarik hirak ne'ebé hetan evakuasaun husi Forsa Demokrátika Síria iha enklave Boghous ne'ebé antes ne'e okupa husi Estadu Izlámiku. لا، لا، ما اشتغلت وياهم. أنا بس أروح للسوق. Ha'u nunka servisu ho sira. Ha'u fa'an de'it mak masa iha merkadu no buat sira seluk. Ha'u la iha relasaun ho sira. Ha'u la besik ba sira tanba ne'e sira husik ha'u mesak de'it. Hafoin ne'e sira lori ha'u ba Hisba. Ha'u la envolve iha Estadu Izlámiku. Sira halo diskursu iha meskita kona-ba jihadis no buat seluk-seluk tan. جهاد ما جهاد. أنا ما Iha sorin seluk, komandante Forsa Demokrátika Síria hateten labarik hirak ne'ebé la iha inan-aman sei entrega ba UNICEF. يعني هول الأطفال اللي عم بيجوا ما لهم أهل، ما لهم ذوي، أكيد هلا بيتحولوا على Labarik hirak ne'e sai husi ne'e balu la iha inan-aman ka la iha responsavel. Naturalmente sei entrega ba organizasaun espesializada ba direitu labarik hanesan UNICEF. بيتابعوا أمور الطفل. طبعًا هدول الأطفال جميعهم يحولون لهذه المنظمات للتعامل معهم. Komandante ne'e mós akresenta katak kuaze labarik na'in 20 ne'ebé mai husi Iraque, Síria, Turkia no Indonézia, barak mak la iha inan-aman. Aleinde ne'e, Forsa Demokrátika Síria detein labarik hirak ne'e nia aman, tanba identifikadu nu'udar kombatente Estadu Izlámiku. Durante semana ne'e nia laran, militante Estadu Izlámiku hamutuk 150 rende ona ba Forsa Demokrátika Síria, ne'ebé hetan apoiu husi Estadus Unidus. Prezidente Venezuela Nicolás Maduro hateten nia governu sei halakon opozisaun ne'ebé lidera husi Juan Guaidó. Relasiona ho deklarasaun husi líder opozisaun Juan Guaidó ne'ebé hateten katak opozisaun sei ko'alia ho sindikatu sira hodi konvoka greve foun kontra governu Maduro. Bazeia ba deklarasaun ne'e, Prezidente Venezuela Nicolás Maduro hateten sei halakon opozisaun. Maduro hato'o lia hirak ne'e hafoin partisipa iha serimónia isar bandeira hodi komemora sestu aniversáriu antesesór Hugo Chávez, hanesan asaun hodi fó omenajen ba eis-komandante Venezuela iha Caracas. Mientras una minoría alocada continúa con su odio, con su amargura, allá ellos. Enkuantu minoria bulak ka opozisaun kontinua ho sira-nia ódiu no ulun moruk, ida-ne'e sira-nia problema. Ami sei la presta atensaun ba sira, kompatriota. Ami sei hapara sira iha sira-nia diresaun ka viajen, iha sira-nia servisu, no ami-nia Uniaun Nasionál la tau atensaun ba sira. Husik ba minoria bulak hirak ne'e kontinua ho sira-nia hirus no ulun moruk. Ami sei halakon sira, ami sei iha seguransa absoluta, tanba Chávez sei halo ida-ne'e ba istória boot nasaun nian, ne'ebé mak ami sei halo. Por la historia grande de la patria lo haremos. Durante iha serimónia refere, Maduro husu ba partidáriu sira atu partisipa iha manifestasaun anti-imperializmu ne'ebé sei monu iha loron 9 fulan ne'e, hanesan mós ho loron ne'ebé markadu husi Juan Guaidó hodi realiza marsa opozisaun. Artista ida husi Palestina aprezenta teatru hodi lori povu Palestina hanoin fali vida sidade Jerusalém iha tinan 70 liubá. Wainhira artista palestinu Husam Abu Aisha sa'e ba palku leten iha Jerusalém atu aprezenta nia monodrama no konta fila fali istória hodi hamoris sidade Jerusalém nia istória iha tempu pasadu. فالمسرحية هي مش بكاء ولا نوستالجيا. Drama ne'e la signifika atu halo tanis ka nostáljia. Ne'e atu hateten de'it ita-nia istória. Ne'e liuhusi ita-nia liman rasik. Ne'e hanesan drama ida ne'ebé kómika ne'ebé konta kona-ba istória. Kuaze 95% istória ne'e husi eventu reál no ho sasán ne'ebé mak relevante ba ita-nia moris ne'ebé ita hetan iha Jerusalém. جدا بالنسبة لشكل الحياة في القدس. Drama Abu Aisha hanesan ezemplu husi arte ne'ebé mak imita moris nian, no maiór parte hatudu asaun husi vida sidade Jerusalém iha tinan 1938 no 1979. Sidade antiga Jerusalém agora sai hanesan fatin sagradu ba relijiaun tolu, hanesan musulmana, kristaun no judaika. Iha aprezentasaun ne'e, artista teatru ho idade 60 ne'e interpreta personajen maskulinu ho nia karáter hamutuk 16 no femininu hamutuk lima. Relasiona ho istória ne'e, moradór Jerusalém Ali Abu Ghazale hateten nia sei hanoin hela kafetaria ne'ebé konsidera hanesan ba pás. قهوة زعترة هي من تراث القدس، وكانوا يقعدوا فيها كبار القدس. Kafé Zaatara hanesan fatin ida ne'ebé mak hodi ita fuma bá, ne'ebé mak hafahe tiha ona ba sesoens haat. Ida mak sesoens hodi fuma narguilé no seluk mak ba jogadores gamão ka seluk liu fali mak hadi'a ba joga karta nian. الظهر شقة للعبة الشدة. Maske nune'e, iha funu Médiu Oriente tinan 1976, Israel okupa sidade Jerusalém Oriente to'o mota Jordánia. To'o ohin loron Jerusalém Orientál sai hanesan área disputa entre Israel no Palestina. Palestina hakarak Jerusalém Orientál sai hanesan kapitál Palestina, entretantu Israel hateten Jerusalém Orientál nu'udar kapitál Israel. Relasiona ho disputa ne'e, Nasoins Unidas husu ba nasaun rua ne'e atu rezolve liuhusi dalan negosiasaun. China Media Group lansa kanál 4K UHD ba setór polítiku. Kanál ne'e sei halo nia emisaun durante oras 18. Iha tinan ne'e, China Media Group lansa kanál CCTV 4K UHD, ne'ebé sai hanesan kanál superstar doméstiku, ne'ebé sei transmite durante oras 18 kada loron. Deputada Kongresu Nasionál Povu ba dala 13 elojia programa kanál ho kualidade ne'ebé aas, no hein katak sei lori konteúdu interesadu ba haree-na'in sira. 今天呀，我们也是第一次在两会的这个 Primeira vez ita esperimenta avansa teknolojia 4K iha otél durante sesaun rua. Ha'u fiar katak inovasaun teknolojia ne'e sei lori reforma boot ida ba mídia, ne'ebé sei fornese konteúdu emosionante ba telespetadór sira. Hafoin halo komparasaun, ha'u sente kanál 4K ne'e di'ak liu. 会让更多的人收看更精彩的节目。 Aleinde ne'e, jornalista xinés no estranjeiru mós elojia kanál 4K, hafoin asiste programa refere. 确实一比较以后发现我们 Hafoin halo komparasaun, ha'u sente kanál 4K ne'e di'ak liu, ne'ebé iha nia definisaun aas liu duké sira seluk. Ha'u fiar katak sinál sira iha kanál 4K UHD, China Central Television sei kobre nasaun seluk tan iha futuru. Sei sai avansu teknolójiku boot. 覆盖到全国的话，那是一个伟大的一个技术革命。 Kanál sei transmite sesaun rua, sesaun dahuluk mak 13º Kongresu Nasionál Populár, ne'ebé inisia iha loron 5 fulan ne'e, no sesaun daruak mak 13º Komité Nasionál Konferénsia Konsultiva Polítika Povu Xinés, ne'ebé aberta iha domingu lokraik iha Pekin. Pasiente pozitivu HIV iha Londres hetan esperansa daruak hodi kura moras refere hafoin simu transplante medula ósea husi doadór rezistente HIV. Tuir informasaun husi médiku katak pasiente mane ida ho pozitivu moras HIV iha Londres, ne'ebé sai ema adultu daruak ne'ebé koñesidu iha mundu hotu, ne'ebé kura husi vírus AIDS, hafoin simu transplante medula ósea ida husi doadór rezistente ba HIV ida. This is very significant. The International AIDS Society has Ida-ne'e signifikativu tebes. International AIDS Society deskreve ona ida-ne'e hanesan momentu krítiku hodi buka atu kura. Pasiente Londres mak hanesan ema daruak iha mundu hotu ne'ebé alkansa remisaun HIV iha baze ida estendida, no ida-ne'e signifika katak ida-ne'e hanesan prova konseitu ida ne'ebé kura moras AIDS ne'ebé bele identifika. Transplante sélula tronku husi medula ósea komplikadu tebes. Sira karun tebes no iha risku boot. Ho efeitu, sira bele oho ita bainhira fó sala. Entaun ida-ne'e la traduzivel ba populasaun boot. Ida-ne'e signifika katak sientista bele esplora dalan ida. Ida-ne'e signifika katak sientista bele esplora dalan ne'e ba mutasaun jenétika ne'e, no konsentra ida-ne'e hanesan kura potensiál iha futuru. Is that scientists can explore this avenue, this genetic mutation, and focus on that as a potential cure in the future. Aleinde ne'e, pasiente dahuluk ho naran Brown, ne'ebé hela iha Berlin, muda ba Estadus Unidus Amérika no tuir akordu ho espesialista HIV, ne'ebé sei livre husi HIV. It is my hope that life and story, my life and story. Ha'u-nia kazu, ha'u-nia istória, hanesan prova ida iha konseitu ne'ebé HIV bele kura. Esperansa sei moris no kura iha orizonte. Ha'u-nia esperansa mak moris no istória. Ha'u-nia vida no esperansa inspira ema seluk atu tuir dalan ne'ebé hanesan. Hope is alive and cure is on the horizon. Kuaze tinan tolu liu hafoin simu tiha sélula tronku husi medula ósea husi doadór ida ho mutasaun jenétika ida, pasu ne'ebé reziste ba infesaun husi HIV, no husi fulan 18 liu, hafoin husik hela medikamentu antirretrovirál, teste ne'ebé sensitivu liu, sei la hatudu vestíjiu infesaun husi HIV hanesan antes ne'e. Espesialista ba AIDS hateten katak kazu ne'e mak hanesan prova konseitu ida ne'ebé sientista sira iha loron ida sei bele halo hotu ho AIDS no marka momentu krítiku ida hodi buka kura ba HIV, maibé signifika katak hetan ona kura ne'e. Mane ne'e hanaran pasiente Londres iha parte balun tanba nia kazu hanesan mós ho kazu dahuluk ne'ebé koñesidu kura funsionál HIV ba mane amerikanu ida, Timothy Brown, koñesidu hanesan pasiente Berlin, bainhira ultrapasa husi tratamentu hanesan iha Alemaña iha tinan 2007, ne'ebé hamoos mós nia moras HIV. Kuaze ema millaun 37 iha mundu hotu daudaun ne'e afeta ou hetan infesaun HIV no pandemia AIDS hamate ona kuaze ema millaun 35 iha mundu hotu, hahú kedan iha dékada 1980, peskiza sientista kona-ba kompleksu vírus ne'ebé atake iha tinan hirak ikus ne'e ba dezenvolvimentu kombinasaun medikamentu ne'ebé bele mantein iha maiór parte pasiente sira. Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump hateten, bainhira Koreia Norte kontinua moris ho arma nukleár, sei la hetan futuru ekonómiku ne'ebé brillante iha país ne'e. Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump hatete Koreia Norte ho Estadus Unidus Amérika tenke halo akordu ida bainhira hakarak hetan futuru ekonómiku ne'ebé di'ak, tanba la iha arma nukleár ne'ebé lori futuru di'ak ba nasaun ida. Trump hato'o lia hirak ne'e bainhira partisipa iha konferénsia asaun polítika konservadora tinan 2019 ne'ebé ko'alia kona-ba Koreia Norte no família Otto Warmbier. North Korea has an incredible, brilliant economic future if they make a deal. But they don't. Koreia Norte hetan futuru ekonómiku ne'ebé inkrivel no brillante bainhira sira halo akordu ida. Maibé sira sei la hetan futuru ekonómiku ruma ho de'it arma nukleár. Realmente buat ida ne'ebé la di'ak ba sira. Entaun ita sei haree oinsá buat hotu sei akontese. Maibé ha'u hanoin katak ida-ne'e sei la'o ho di'ak. Ita aprende barak husi últimu kúpula loron rua iha Hanoi, Vietnam. Iha indikasaun forte kona-ba relasaun ne'e forte liután. No ida-ne'e asuntu ne'ebé importante liu, espesialmente bainhira ita liga ho tipu situasaun ida-ne'e. And that's an important thing, especially when we're dealing with this kind of a situation. Reuniaun daruak entre Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump ho líder Koreia Norte Kim Jong-un iha Vietnam interrompida hafoin líder na'in-rua la konsege to'o iha akordu ida kona-ba estensaun sansaun ne'ebé Koreia Norte sei simu hodi troka medida atu abandona nia programa nukleár. Estadus Unidus Amérika ho Koreia Norte informa ona katak sei kontinua negosiasaun, maibé seidauk define loloos bainhira maka hahú sorumutu refere. Enkuantu públiku depozita Trump tanba rejeita akordu no hetan krítika tanba elojia lideransa Koreia Norte Kim hodi simu afirmasaun katak nia la iha koñesimentu oinsá estudante Amérika ida ne'ebé mate hafoin kaptura iha Koreia Norte iha fulan 17 liubá. Ema na'in 14 mate no uma barak hetan estragus hafoin mosu tempestade hodi provoka anin boot iha Estadus Unidus Amérika no Reinu Unidu. Tuir informasaun husi ekipa resgate katak anin boot ne'e rezulta kuaze ema na'in 14 mate, no iha posibilidade númeru mortál husi dezastre naturál ne'e sei kontinua aumenta. Tempestade refere provoka anin boot hodi rezulta ai-tohar no monu kona komunidade nia uma, inklui taka estrada públiku. Ekipa resgate hala'o servisu iha tempu kalan hodi evakua vítima ne'ebé mate no kanek. Iha imajen ne'e hatudu katak uma komunidade ki'ik iha bairru Beauregard iha sidade Lee hetan estragus tanba ai-hun boot monu hanehan, inklui konstrusaun boot ne'ebé besik estrada mós hetan estragus. Governadora Alabama Kay Ivey alerta ba rezidente sira liuhusi Twitter katak posibilidade sei akontese tempestade boot no estadu hala'o hela servisu hodi ajuda família ne'ebé afetadu husi dezastre naturál ne'e. Relasiona ho tempestade ne'e, eskola iha sidade Lee anunsia liuhusi Twitter katak eskola iha área refere sei taka iha loron 4 fulan ne'e. Tuir informasaun husi jornál Birmingham News katak, tempestade ne'e hodi rezulta konsumidór millaun 10 mak la asesu enerjia eletrisidade iha tempu kalan, no temperatura malirin kuaze sa'e maka'as, tanba parte eletrisidade deside taka utilitáriu power iha Alabama. Tempestade hanesan akontese mós iha Reinu Unidu hodi provoka jelu tun maka'as, anin boot inklui laloran tasi iha kosta britániku mós kontinua aas. Relasiona ho anin boot no neve iha nasaun refere, parte eskritóriu Met Grã-Bretaña emite alerta klimátiku durante loron rua, inklui alerta mós pasajeiru sira kona-ba posibilidade bele mosu perturbasaun iha viajen. Tuir imajen ne'ebé espalla iha média sosiál hatudu katak tempestade ne'e provoka anin no laloran boot iha kosta Cornwall, no tasi-been sa'e to'o sidade kosteiru Porthcawl iha nasaun Gales. Tuir informasaun husi média BBC katak, veíkulu sira paradu hotu iha autoestrada, hafoin kamioneta rua labele mobiliza, tanba jelu tun maka'as hodi taka metin estrada. Sarani Katólika Filipinas rihun resin partisipa misa Kuarta-feira Sinzas hodi inisia tempu Kuarezma. Katóliku Filipinas hahú temporada penitensiál Kuarezma liuhusi misa Kuarta-feira Sinzas ne'ebé hala'o iha loron 6 fulan Marsu tinan ne'e. Sarani rihun resin partisipa misa matinál iha Igreja Baclaran Manila hodi marka krús iha sira-nia reen-toos ho ahuk resan ne'ebé hanesan reprezentasaun simbólika kona-ba peniténsia. Dito masusukat yung pagsasama. Tuir ha'u-nia hanoin, asaun ne'e atu hatudu ita-nia fiar ba Maromak no oinsá atu dedika ba Nia. Sa kanya. Ganun. Para sa akin. Pag-ayuno, pagtutulong sa mga Jejún atu ajuda malu, ne'e mak aspetu importante. Ida-ne'e tempu mai ita atu hakribi sala. Eukaristia ne'e iha bainhira ita bele halo meditasaun, no atu hanoin hikas fali Jesus nia terus no mate. Jesus, ganyan lang po. Kuaze pursentu 80 husi totál abitantes Filipinas, millaun 105, nu'udar sarani Katóliku Roma, no sai hanesan katóliku ne'ebé boot liu iha kontinente Ázia. Líder opozisaun Venezuela Juan Guaidó deklara hetan apoiu husi forsa militár 700 iha Kolómbia tanba adota lei anistia. Líder opozisaun venezuelanu ne'ebé maioria nasoens osidentál rekoñese nu'udar prezidente lejítimu Venezuela hateten, nia hetan apoiu husi forsa militár Venezuela kuaze 700. Guaidó deklara kestaun ne'e hafoin halo vizita ba nasaun sira iha Súl Amerikana. Bueno, aquí estamos en Venezuela, luego de una gira exitosa internacional de reconocimiento de decenas de países. Ita iha Venezuela ne'e, hafoin viajen internasionál ne'e susesu no rekoñesimentu husi nasaun barak. Apoiu ba ajuda umanitária, kauza venezuelana no demokrátika atu kontinua ezerse autoridade sira no konsege hakotu uzurpasaun governu Prezidente Nicolás Maduro, hanesan governu traisaun no livre eleisaun. Ita iha Konstituisaun nia sorin, demokrasia no apoiu husi militár venezuelanus 700 iha Cúcuta, Kolómbia, ne'ebé adota lei anistia. Ohin loron ita iha oportunidade boot ida hodi rekonstrui Venezuela. Buat hotu hakerek iha parede, kada alternativu ne'e forte loos. Soberania poderoza no loroloron ita bele alkansa ba mudansa Venezuela. Antes ne'e, iha semana kotuk, Tribunál Venezuela bandu nia atu halo viajen ba Kolómbia, hodi koordena esforsu atu lori ajuda umanitária ba Venezuela, maske hetan impedimentu husi forsa militár ne'ebé leál ba Prezidente Nicolás Maduro, maibé Guaidó konsege halo nia vizita ba nasaun sira iha Amérika Latina. Guaidó nia regresu ne'e halo autoridade Venezuela koko atu kaptura nia. Ita kontinua notísia desportiva. Manchester United hakat ba kuarta finál Liga Champions hafoin halakon Paris Saint-Germain 3-1. Reprezentante klube Inglaterra Manchester United susesu hakat ba kuartu finál Liga Champions hafoin manán 3-1 kontra Paris Saint-Germain iha enkontru daruak oitavu finál Liga Champions ne'ebé realiza iha kinta-feira semana ne'e. Tékniku Emu Ole Gunnar Solskjaer hateten molok jogu Emu iha ona planu ne'ebé perfeitu atu bele halakon reprezentante klube Fransa PSG iha oitavu finál Liga Champions. Yeah, we set out the plan. That's not Loos, ami define planu ida-ne'e, la'ós kona-ba hetan bola hodi halakon sira. Tanba se ita fó espasu no tempu barak ba ekipa ne'e, ho Mbappé, ita haree iha primeira parte daruak, ami lakon ami-nia forma defensiva. Sira diretamente liu kedas ami. Tanba ne'e planu mak atu hetan golu dahuluk, iha jogu ho kuaze minutu 5. 5 minutes ago or 10 minutes ago when we were. Husi sorin seluk, treinadór PSG Thomas Tuchel esforsa hodi la hatudu nia deskontentamentu tanba sente nia ekipa mak merese liu atu manán jogu ne'e. Question, s'il vous plaît. For today, it's absolutely horrible and cruel for us because we cannot wipe the mouth and go on. Ba ohin loron ne'e absolutamente horrivel no trájiku ba ami, tanba ami labele hamosu ibun no kontinua hatete, oke, ida-ne'e akontese dala ida iha kada jogu 100. Tanba ami elimina husi kompetisaun ne'e, no la merese atu sai husi minutu 180. Maibé di'ak sai mak ha'u bele hatete. Ida-ne'e labele transforma fasil liu atu ida ho ida-ne'e. Entaun loos ida-ne'e desepsaun boot ida ba ami, klaru. Oui, on doit continuer, mais pas aujourd'hui, hein. Pas aujourd'hui. Antes ne'e Emu la iha esperansa atu hakat ba kuartu finál Liga Champions tanba iha semana kotuk Emu lakon ho PSG 0 a 2. Maibé iha jogu daruak ne'e Emu konsege hakat ba faze tuirmai, hafoin vitória dramátika 3 a 1 liuhusi golu rua ne'ebé prodús husi Lukaku no ida husi Rashford hodi muda skor ba 3 a 3. Ho rezultadu ne'e Emu obrigadu tenke hakat ba kuarta finál tanba marka golu tolu iha Estádiu Paris. José Mourinho hateten iha posibilidade sei fila fali ba Real Madrid. Eis-tékniku Real Madrid, José Mourinho hateten nia nakloke no sei fila fali ba klube ne'ebé nia treina iha tinan 2010 to'o 2013. Mourinho hato'o kestaun ne'e bainhira sai nu'udar komentadór iha TV Nasionál balun iha Suísa ne'ebé husu nia hanoin kona-ba kandidatu forte ne'ebé atu troka atuál tékniku Real Madrid, Santiago Solari. So no matter how you left the club, if the call came, you, I suppose, proven it that you would at Chelsea, you'd go back. To a club that I've been before? Yes. If I think is the right club, the right structure, the right ambitions. Ha'u-nia mellór sentimentu iha futeból mak fila fali ba Chelsea. Ita-boot sira hatene tanbasá? Tanba bainhira ema lori ita fila fali ba dala rua, ida-ne'e signifika sira hatene ita di'ak tebes. Tanba dala ruma ita-boot bele konsege nu'udar emprezáriu ida ne'ebé nunka servisu ho nia. Ita-boot no dala ruma klube hatene foin fulan balu, nia la'ós ida ne'ebé ha'u espera. Erru ne'ebé ha'u komete, wainhira klube ida lori ita-boot ba dala rua, ou koko atu lori ita-boot ba dala rua, ida-ne'e mak sentimentu ne'ebé di'ak tebes. V, you believe, yeah, number one? I think so. In the world? I think so. You know, 13 champions in here and it's quite good. Santiago Solari, atuál tékniku Real, oras ne'e iha presaun hafoin la konsege lori El Real manán iha jogu rua kontra Barcelona iha Copa del Rey no La Liga, inklui elimina iha jogu Champions kontra Ajax. Prezidente Real Florentino Pérez rekruta ona jerente hamutuk 13 durante tinan 16 servisu ba klube El Real no sei iha konfiansa boot ba Mourinho nu'udar tékniku Madrid. Kandidatu seluk ne'ebé iha posibilidade sai nu'udar treinadór permanente Real Madrid tuirmai mak hanesan treinadór Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino, eis-treinadór Alemaña Joachim Löw, treinadór Juventus Massimiliano Allegri, no Antonio Conte, eis-treinadór Juventus no Chelsea. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.